Selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita? Ngarap kita meruan gerai bala peninga. Lalu begulai enggau aku baru sehari tu Pastor Chan dalam program Begulai Belajar ungkup pelajar itu. Nyadi kali tu kita deka ngenang siti utai ke dipeda kitai utai ke mar amai dipeda tang utai nya ke bendar iya mudah diperati nyentuk ke Bup Kudus madah enti kitai nya amai amai berati ke iya kitai ulih meda iya enggau terang. Besampi kitai. Petara Apai di sorga, kami deka meri timpuh tu belajar jaku Nuan, iri ngena Roh Kudus Nuan Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. Nyadi bala peninga, kali tu kitai deka ngenangka pelajar ke lebih dalam mimit pasal nubuatan tang dalam timpuh ke sama mungkin kita apo enti nya pasal nubuatan pedih meh nya deka diperati kitai. Nyadi bala peninga kali tu awak kitai ngepunka nya ngena Siti bup ke keterubah dalam Bup Kudus. Laban enti kitai nadai ngepun enggau bup ke keterubah ti kitai macha bup neh, lalu kitai terjun ngagai tengah-tengah iya sigi nadai kitai nemu ulu ili. Nyadi awak kitai ngepun enggau bup Pemungkal. Nama cherita ke bendar nyadi ngasuh bup Daniel nya tadi pedih meh diperati. Nyadi awak kitai mulaika kisit nya ngagai pun iya, ngagai asal iya ngambi kitai lalu meda nama cherita di pengujung tauka nama ke benung nyadi di tengah-tengah. Nyadi ku deka ngepun enggau siti ayat ke. Enda ambi dalam bup John bagi satu 29. Iya madah munyi tu. Hari siti John tepeda ke Jesus mansang agi iya. Lalu John bejaku, Peda kita ke, nyin Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Nyadi tu, jaku ke pansut ari John Pemaptisa. Iya madah, Nyin Jesus, iya ke muai dosa dunya. Reti nya penyakit ke terubah dipeda kita dalam bup Pemungkal, iya nya penyakit dosa. Penyakit dosa lalu semina orang ke ulih muai nya tadi, Nya meh Jesus. Nya lalu ti kitai meda dalam bup Pemungkal nya dinubuat tauka nya dinabika di dalam bup Pemungkal, Jesus nya ka datai. Nyadi, ti kitai meda di dalam bup Pemungkal, ari bup Pemungkal nyentuk ngagai bup Pemandang, bisi 66 iti bup lalu lebih 40 iku orang nulis bup nya dalam pengelama 1500 taun. Nyadi, penemu sida nya tadi Serengung munyi ku leka muzik neh. Serengung sepenemu lalu sama selubang penemu sida iya ngambika Bup Kudus nya tadi senang diperati. Nyadi, kitai deka mansik atur salin ke ulih nyaup kitai nemu reti ke ditulis tauka disebut dalam bup Daniel, dalam bup Pemandang ngambika jaku ke sama tiun iya daripada buku Pemungkal nyentuk ngagai bup Pemandang. Nya ulih nyaup kitai merati enggau dalam. Nyadi keterubah kitai deka meda prinsip keterubah ulih dipeda kitai dalam bup uhh Hebrew lebuh ngenangka pasal bup Pemungkal neh. Nyadi meda Jesus Kristus enda berubah kemari, sehari tu enggau ke belama iya. Reti nya lebuh Tuhan nyebut utai nya dalam bup Pemungkal, Nya mega disebut di dalam buku Masmur, nya mega disebut di dalam buku Daniel, nya disebut di dalam buku Isaiah, nya mega disebut dalam buku Matthew, nya disebut dalam bup John, nya mega disebut di dalam bup Pemandang. Nyadi bala peninga lebuh kitai meratika tu, dia Allah Taala nya tadi Allah Taala ke tetap ati, Allah Taala ke enda berubah, Allah Taala ke sama aja. Enti madah nya dosa, nya tetap dosa. Enti Allah Taala madah nya jalai pengelepas, nya meh jalai pengelepas. Nyadi, nama ke ulih dipeda kitai ditu? Dia Petara, Iya enda berubah. Iya enda berubah ari segi genap leka jaku ke disebut, genap nubuatan ke udah dipadah. Jaku Iya nadai berubah, munyi ku bup Isaiah bagi 40 ayat lapan. Nya alai nadai utai ulih bedanjang dalam Bup Kudus. Bup Pemandang nadai ulih belaban enggau bup Daniel. Bup Daniel sama setuju enggau Bup Pemandang, lalu semua nya tadi sama magang. Nyadi ti kitai meda, perambu penyelamat diterang enggau chara ke mimit-mimit datai ke iya ditemu enggau penuh tauka senadai-nadai pen penemu ulih dikena kitai meretika pekara ke nyadi dulu suba tauka utai ke deka nyadi jemah ila munyi ku 2 Peter bagi satu ayat 19. Nyadi. Kitai ulih merati enggau terang pasal Jesus enggau utai ke digaga iya ungkup kitai, lalu sekeda leka jaku kunchi ke terubah disebut ba pasal Bup Pemungkal baka pengerindu, anak domba, pemati enggau ular. Nyadi, nya sekeda lambang ke disebut. Nyadi kitai keterubah, pengerindu enggau anak domba ke disebut dalam Bup Pemungkal bagi 22. Baka ni pengerindu enggau anak domba nya tadi? Nama reti utai nya ke bendar iya? Pengerindu ngagai kitai mensia ke bedosa, pia mega disebut nama reti anak domba. Ti kitai ngenangka pengerindu, baka ni pengerindu Allah Taala? Bia bisi disebut di dalam bup Pemandang, dalam bup Pemungkal bagi 22 ayat dua, ku Allah Taala bejaku, Bai anak nuan, anak tunggal nuan Isak. Ke balat dikerinduka nuan, lalu mansang nuan ngagai menua Amoriah, lalu serahka iya nyadika piring tunu ba bukit ti deka ditunjukka Aku ngagai nuan. Nyadi ditu, ti kitai meda dalam latar belakang cherita, anak ke pemadu dikerindu nya nya meh Isak tauka Isaac ke jaku Ribai, lalu apai iya Abraham. Lalu tu ngelambangka kaul di entara Allah Taala enggau Jesus, anak ke pemadu dikerindu iya nya Jesus, lalu nyadika genselan. Nyadika genselan lalu patut nyadika genselan laban nya aja jalai sida bulih selamat. Lalu pulai kitai ngagai cherita Abraham. Semina Isak nya aja endur Abraham ulih mandangka iya amai-amai rinduka Tuhan, amai-amai taluk ngagai Tuhan. Lalu lebuh Tuhan ngasuh iya meri anak nyadika genselan, dia tekala nya Abraham amai sebagai siku apai iya tusah ati. Tang iya enda belampung ati nyerahka anak iya nya nyadika genselan. Nama enti dalam konteks kena madah ari segi pengerai, engka ne udah sakit Abraham tu ku orang, engka ne udah sakit mental. Tang ari segi pengarap, iya siku orang eka mamai taluk ngagai Tuhan. Nyadi nya mega ngamatka ti ke disebut tauka utai ke dipadah Abraham bisi mega disebut dalam bup John bagi 3:16 nyentukka Tuhan madu rinduka kitai mensia nadai iya belampung ati meri anak tunggal iya ngambika nama nuan ngaku tau selamat. Cherita nya terus betangkan tadi kitai meda Abraham amai rinduka Allah Taala nyentukka meri anak iya. Nyadi, pia mega Tuhan meri timbal sebenar iya kena Tuhan madah nama Meses. Tuhan rindu kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya. Nyadi, dia anak Abraham lalu nanya dalam Pemungkal bagi 22 ayat 7. Apai ka nama anak? Ku Abraham nyaut. Isak lalu nanya, Tua bisi bara api enggau kayu, tang dini alai anak domba nyadika piring tunu? Tanya ari Isak nya tadi Ukai tanya ungkup timpuh nya aja tang mega timpuh siti ari jaku ke disebut kitai jaku benabi ngenangka dini alai anak domba nya. Anak domba ukai semua ti ngenangka jelu bedus iya ke secara fizikal ke jelu da peda kitai tang mega nya meh domba Allah Taala iya nya Jesus. Ti kitai meda nama guna domba nya tadi tauka kambin tauka anak domba ke disebut dalam bup Pemungkal bagi 22 ayat 8, Pemungkal 22 ayat 13, Pemansut bagi 12 ayat 3 enggau 5. Nama guna domba nya tadi? Ti kitai meda dalam kisah orang Israel lebuh sida iya di menua Ejip. Sida iya ngambi darah anak domba dichalka di pintu ngambika lebuh melikat nya tadi mansa, melikat ke munuh anak tuai di menua Israel nya tadi, sida nya deka selamat. Ungkup ngambika nadai ditinggal penusah. Nangkanka nya, anak domba nya mega nyadika piring ngenselan ke selalu dalam runding Allah Taala, munyi ko bup Pemansut bagi 29 ayat 38 ngagai 41. Nyadi, nya ngenangka dalam penyunggup lama. Dalam penyunggup baru ti kitai meda nama ke disebut lambang anak domba, iya nya ngelambangka Jesus mati deka regang ketegal dosa nuan enggau aku. Pia mega, John ngelala ni bagi anak domba munyi ku bup John bagi 1 ayat 29 tadi. Nyadi bala peninga, bup Pemandang nadai nerangka sapa anak domba nya tadi. Anak domba nya meh Jesus Kristus ke digayang ketegal dosa nuan enggau dosa aku. Lalu iya nyadika seruan, nyadika seruan ungkup nuan enggau aku di Perintah Allah Taala. Nyadi bala peninga, enda chukup naka nya laban ku nyebut tadi, Dia pengerindu enggau domba, lalu diatu pemati enggau ular. Nama bida pengerindu enggau domba lalu dibanding enggau pemati sereta ular? Nyadi bala peninga, dalam bup Pemungkal bagi 2 ayat 17, nuan deka mati, ku iya. Iya madahka dia, Tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu ti tau ngasuh nuan nemu semua utai. Laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Nyadi Tuhan terus terang madah enti nuan makai buah ke enda dasuh ku nya nuan mati. Kitai meda Adam enggau Hawa enda senurutka jaku Tuhan, lalu nya ngujungka seduai iya ngasai pemati. Ukai nya mudah, tang seduai iya enda taluk ngagai Tuhan lalu alah laban panjuk Sitan. Tuhan udah nyebut nama ke nyadi lebuh seduai enda senurut ngagai Iya. Pemati sigi nganti, lalu pemati nya tadi Semina ulih nyadi ketegal ari dosa. Bah, ti ke nya, nama kebuah orang ke agi biak mati deh? Saut iya, laban kitai udah peturun orang ke bedosa, diau di dunya ke bedosa tu tadi, pemati sebarang maya ulih datai. Orang ke pemadu biak mati. Direkodka dalam Bup Kudus, iya nya, nya meh Abel, nundaka Bup Pemungkal bagi empat ayat lapan. Nyadi, orang ke lurus mega ngasaika pemati. Enda ngira bekeni pen pemalat nuan nguku sembiang, selagi Jesus bedau datai, selagi Jesus bedau ngubah tubuh tua tu tadi, iya ke nemu sakit, nemu pedis tu tadi nadai diubah nyadi tubuh ke meruan, kitai tetap ngasaika pemati. Enda ngira taluk bekeni pen nuan nguku sembiang, Tetap, kitai deka ngasaika pemati. Enda ngira jai baka ni pen kitai, tetap mega ngasaika pemati. Tang bida iya lagi, kati bisi pengadang tauka nadai lebuh kitai nya tadi idup di dunya. Enti tua bisi Allah Taala, tua bisi semaya pengidup baru. Tang enti tua nadai Allah Taala, tua deka mati belama-lama iya. Nyadi bala peninga, baka ni ular nya tadi disebut dalam Bup Kudus ulih nyadika lambang ngagai kuasa pemetang, nyadika lambang ngagai kuasa penyai. Ular nya tadi jelu ke pintar. Dalam bup Pemungkal bagi tiga, iya madahka, Nyadi ular nya jelu ke pintar agi ari semua jelu ti bukai ke udah digaga Tuhan Allah Taala. Nyadi pemendang ngayanka naga nya mega sama baka ular, ngelambangka nama? Ngelambangka Sitan. Pemandang bagi 12 ayat 9. Pemandang bagi 12 ayat 3 ngagai 4. Lebuh ke madahka simbol pasal naga, iya meh nambahka siti agi lambang baru, iya nya ular ke lama suba. Iya mega nyadika naga. Udah tentu ular ke keterubah disebut dalam Bup Kudus, dalam Bup Pemungkal bagi 3 ayat 1 ke dibacha aku tadi neh bala peninga. Nyadi, nya nyadi di, di Taman Eden, nipu serata dunya, iya nya Adam seduai Hawa. Dalam Bup Pemandang, kitai dipadahka pasal tu enggau terang ngena tuju sepanjai sejarah, ngambika kitai meda nya enggau terang. Suba, di dalam Bup Pemungkal, iya meh ular ke tuai, iya ke nipu mensia. Dalam Bup Pemandang, iya mega disebut naga, iya ke ngerusakka dunya, ngerusakka nembiak Allah Taala, nyerang nembiak Allah Taala. Nyadi, tanya ditu, kitai dah nemu Sitan nya tadi dilambangka ulih ular, dilambangka ulih naga. Iya ke ulih ngerusak, iya ke ngemedis, iya ke ngagai, iya ke merinsaka kitai. Tang bala peninga siti tanya, baka ni kitai nyaga diri empu ari akal Sitan deka jai nya tadi ke ulih nipu kitai. Enti iya ulih nipu Adam enggau Hawa, enti iya ulih nipu mayuh mensia ke bukai, udah tentu mudah endur iya nipu kitai enti kitai enda bejaga. Nyadi bala peninga, siti ari jalai kitai ulih nyaga diri empu iya nya ngelekatka diri enggau Tuhan, nampilka diri enggau Tuhan, nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan lalu anang meri peluang ngagai Sitan. Bala peninga, Injil bisi dipadah ba semua pasal nubuatan penatai Jesus keterubah di suba. Lebuh ti nyadi Penyelamat mensia, genap iti chara lama ke dikena muai dosa mensia tauka meri sida pengampun endang dikereja bepelasarka Penyelamat ke deka datai. Iya meh ti nyadika batu ke alai berindik dikena ngangkatka kitai mensia ari pengidup ke bedosa. Nyadi, bala peninga, amai dalam Bup Pemungkal, Madah kitai mensia dah labuh dalam dosa. Tang, nya ukai madah kitai tu tadi lalu labuh belama-lama iya, lalu nadai mulai diri ngagai Tuhan. Tu timpuh kitai mulai diri ngagai Tuhan, endur kitai nikal baru ngagai Tuhan dalam pengidup kitai. Guna timpuh tu, nikal baru ngagai Tuhan, bepaut baru ngagai Tuhan, ngambi kitai enda alah ditipu Sitan. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga terima kasih. Nuan ngingatka kami Tuhan sehari tu. Endur kami mensia patut datai patut nyerah pengidup diri ngagai Nuan, bepaut rat ba Nuan Tuhan, ngambi kami ngemun pengerindu ke dalam amat baka ke dikemun Abraham ngagai Nuan, ngemun penaluk baka ke dikemuan Isak ngagai apai iya. Awakka pengerindu Nuan malut lalu mungkur kami Tuhan, ngambi kami meruan dalam Nuan, enda mindah kiba ke kanan Tang terus bejalai lurus ngena Tuhan. Dosa penyalah kami ampun kami Tuhan, iring kami, jaga kami Tuhan, dalam nama Jesus. Amen. Betemu baru kitai bala peninga dalam minggu deka datai dalam pelajar ke lebih manah agi ari sehari tu. Tuhan merekat kitai semua.